Shalom. Perpulungen nikapken pusuh ras ukur guna ngadap man Tuhan, pelayan ibadah ersikap i ruang persikapen, maka mari kita lende sada lagu, judulna Yahweh. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si kelengi, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sekali nari majelis runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina, si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda, janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Update data penggalangan guna pembangunan ras renovasi gereja per tanggal 11 September 2025 lengkapna banci inendu i momo gerejanta. Pembangunan ras renovasi gedung ibadah GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken kenca dung kerina balik nama sertifikat gereja bage pe pengurusan IMB bage pe PBG, persetujuan bangunan gedung. Selanjutna, pembinaan pengurus perpulungen jabu-jabu Badan Pengurus BP kategorial beserta majelis ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 12 Desember 2025 jam 18 WIB i gereja. Fokus garis besar pelayanan GBP GBKP tahun 2026 e mekap relasi dengan Tuhan, nandai Dibata. Selanjutnya, rapat koordinasi dan arahan penyusunan program kerja erpalasken tema besar GBKP tahun 2025 seh 2030, penguatan spiritual personal berbasis keluarga, ilakoken i bas wari sendah, Minggu, tanggal 9 November 2025, kenca dung kebaktin. Rapat pleno penyusunan program kerja tahun 2026 ilakoken i bas tanggal 25 seh 26 November 2025. Kerina BP kategorial bage pe seksi-seksi iarapken ersikap-sikap i bas lakon si enda. Man banta ngawan perpulungen kekelengen kami si muat bagin i bas lelang-lelang tanggal 5 Oktober 2025, ipersingeti kami gelah enggo banci ngelunasi ku bendara panitia lelang-lelang. Selanjutna, erkiteken enggo terpilih senina turangta si tergelar John Yaman Purba jadi Badan Pengurus atau BP Mamre sebagai bendahara, maka senina turangta enda meletakkan jabatenna sebagai Badan Pengurus BP Perpulungen Jabu-jabu Sektor Galatia sebagai sekretaris, si e ilakokenna alu salang ukur segelah banci fokus i bas ndalanken dahin-dahinna i bas BP Mamre. Momo si pertama, lakon Persadan Si Badia ilakoken tanggal 23 November 2025. Selanjutna, sermon majelis ilakoken i bas wari Selasa, 11 November 2025, jam 16.30 seh 18 WIB. Salu Zoom meeting, sidang majelis runggun ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 13 November 2025, jam 18 WIB i gereja. Momo peduaken, Pekan Kebaktian Keluarga GBKP tanggal 16 seh 22 November 2025. Pekan Kebaktian Keluarga GBKP ibenaken i bas wari Minggu tanggal 16 November 2025 jam 17 WIB. I bas wari Senin 17 November 2025 seh Sabtu tanggal 22 November 2025 ibenaken i bas jam 18 WIB. Lakoken persikapen ras jam 19 WIB maka ilakoken ibadah pekan. Lomba kor lintas sektor perpulungen jabu-jabu ilakoken i bas Pekan Keluarga, salu judul lagu Ku Tetap Setia, e me ilakoken secara sopran, alto, tenor ras bas. Penjadwalan penampilan e mekap PJJ Pilipi Senin tanggal 17 November 2025, PJJ Galatia Selasa 18 November 2025, PJJ Korinti hari Rabu tanggal 19 November 2025. Penampilan ilakoken sope prosesi ibadah pekan. Momo kerna juara ilakoken i bas wari Minggu tanggal 23 November 2025 kenca kebaktian wari pepagi. Momo peduaken, perpulungen jabu-jabu gabungan ilakoken i bas wari Rabu tanggal 12 November 2025 jam 18 WIB. Si mana jabu e mekap PJJ sektor Korinti. Selanjutnya, deadline penyerahan proker 2026 e mekap tanggal 16 November 2025. Ipindoken man kerina BP kategorial bage pe seksi-seksi ngirim proyek proker, ulangi kami, proker 2026 ku nomor admin GBKP Runggun Yogyakarta ntah pe upload ku Google Drive. Ipebetehken man banta kerina ngawan perpulungen maka kenca dung ibadahta tim PWG ngerana kerna Pekan Keluarga. Selanjutna runggun ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken perpuluhen ras persembahen pengataken bujur si tergelar NN arah Korinti, keluarga Wahyu Tarigan, NN Are, NN Dong, NN Nou, keluarga Bapa Nathan Purba, keluarga Thomas Sebayang, ras eme beru Sitipu arah Jakarta. Data-data si deban banci sinen i bas momo gerejanta. Momo PJJ ras kategorial si deban banci sinen i bas momo gerejanta si lengkapna. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Persingeti kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa, si enggo mate i kayu persilang guna mperdameken manusia ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewatta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Perpulungen, ipindo kami kam tedis. E maka mari kita rende arah KAE 333 ayat 1, 3 ras pepituken. Yesus e si njadiken kita erbuah. Ersaksi kita kerina, o teman, turiken kebenaren Kata Tuhan. Terkelin kerina si nggit ernalem, tuhu kal kita jumpa ate malem. Damena ijujurkenna man banta, malem kal ateta jine ibanna. Simpar kal pasu-pasu berina banta, Tuhan e ulu kerina si erguna. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen. I bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita, erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dage, o Job, erdamelah kam ras Dibata. Olanai musuhi Ia. Adi bage perbahanenndu, tentu kam ipasu-pasuNa. Erpalasken Kata Dibata enda, mari dage sipuji Tuhan Dibatanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, ayat 1, 2 ras si peteluken. perpulungen alu mamat banci kam kundul. Pengataken bujur man Dibata si jadi ulu perdamen. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu perdamen i bas doni enda, nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sabap mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami nggeluh i bas dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1 ras si peduaken. Suan, janah pe mere bagi manuk niasuh. Ajari kami ersembah bandu Tuhan, la malem ate ras dame i bas pusuh. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ngelakoken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga iangka kami erkorban ngelakoken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Genduari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Guna mpegagesi pengakunta, mari dage siendeken Kitab Ende-endenta nomor 424, ayat 1 ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen mari radu ras tadis kerina. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakna bene i bas dosa, tapi meriah kal atena ngidah sekalak anakna jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." I bas kerihanta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, mari dage sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat 1 ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Mari dage sibegiken persembahen pujian i bas kategorial Saitun nari. Bujur man kekelengenta kategorial Saitun nari, mempersembahkan persembahan pujian, termulia gelar Tuhan i bas persembahan pujian enda nari. E maka genduari seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta si terbuat i bas Masmur 120, ayat 1 seh 7. Masmur 120 ayat 1 seh 7 ibacaken kami man banta kerina. Pertoton mindo penampat. Tupung i bas kiniseran erlebuh aku man Tuhan, jenari ialoina aku. O Tuhan, pulahi min aku i bas kalak perguak dingen penipu nari. O penipu, kai si nandangi ibahan Dibata man bandu? Uga ndia pengukumNa kam? IukumNa me kam alu panah si ntelap dingen alu rarap api si gara. Cilaka kal aku, sabap arus nggeluh ras kam. La kap lit lainna tading i Mesek, ntah pe i tengah-tengah kalak Kedar. Enggo ndekah aku nggeluh tading ras ia, ras kalak si ernembah ate man perdamen. Adi ngerana aku kerna dame, riahen iakapna erperang. Terjang jenda pebacanta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. Kam kap ulu perdamen, Kam kap kekelengen palas i bas perdamen. Ya Tuhan Allah kami yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Engkaulah Allah sumber perdamaian. Engkaulah Allah sumber daripada segala sumber kasih yang melandasi setiap perdamaian. Ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. Malem kal ate kami wari enda, i bas Minggu Perdamen enda, banci kami radu ras ipersingetiNdu. Mindo kami gelah kata si ibelasken, kata si ipeseh, kata si iberekenNdu enda, arah kemahenNdu enda seh man kami, seh ku pusuh, seh ku bas perbahanen, enggo rurat kata enda, enggo banci turah, erbuah, mbelin kal pengarapen kami, maka Kam si mereken pasu-pasu. Terlebih pe tek kami, Tuhan, maka kata enda enggo seh man kami kerina, gelah ialoken kami, erbuah ia. Buahna e me perdamen. Ya Tuhan, kami percaya melalui kebenaran firman-Mu ini, kebenaran itu ditaburkan, kebenaran itu diberikan, diletakkan di dalam hati dan pikiran, di dalam mulut, tangan, perbuatan, diletakkan di dalam setiap situasi, sehingga kami imani firman ini tumbuh dengan uratnya dari Tuhan, akarnya dari kasih Kristus, berbuah lebat di dalam perdamaian yang penuh hikmat dari Tuhan saat kami melakukannya. Kami bergembira menikmati kehidupan, berkarya, dengan cara-cara yang berdamai, cara-cara yang benar, cara-cara yang menyenangkan hati Tuhan. Ampunilah kami di dalam segala kekurangan, sehingga kami boleh menjadi orang-orang yang lebih baik dari hari kemarin. Kami sungguh mengharapkan ada perdamaian yang nyata dalam hidup kami. Hamba-Mu yang Tuhan percayakan untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan, kami percaya Tuhan menaruhkan firman-Mu untuk disampaikan, diurapi, bahkan kami dengan sukacita menerimanya. Terpujilah Engkau, ya Bapa. Enda pertoton kami i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas pengogenta enda. I bas kitab Matius 5 ayat 21 seh 26. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Matius 5 ayat 21, iogeken kami kerna Kata Dibata, e me perikopna kerna merawa. Ayat 21 seh 26 iogeken kami secara tunggal. Enggo ietehndu maka nai ikataken man nini-nininta, "Ola munuh, kalak si munuh iadili." Tapi genduari kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana, ia iadili pagin, ise si ngisakken kalak arus iadili i lebe-lebe pengadilen agama. Janah ise ngataken seninana, "O kemali," ia pagin itamaken ku api neraka. Dage, adi asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia. Kenca bage, persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Adi iaduken kalak kam, janah ibabana ku pengadilen, erdamelah ras ia. Ope denga seh i pengadilen, sebab adi enggo seh i pengadilen, iendeskenna me kam man hakim, jenari iendesken hakim kam man polisi. Kenca bage, itamaken polisi kam ku bas penjara. Adi kam i bas penjara, lanai kam ipulahina, adi lenga kin bali utangndu e kerina. Terpujilah gelar Tuhan. Erdame, perdamen. Apa artinya berdamai? Apa artinya damai? Apa juga artinya terdamaikan? Kedamaian. Pendamai. Kata damai menjadi makna, seh kal buena maknana. Adi itambahken baik i bas ber, ke, ter, enggo sitik lit bedana. Damai artinya tidak ada perang. Jika itu keadaan perang, tidak ada kerusuhan, damai, aman, tentram, keadaan yang tidak bermusuhan, rukun. Penduduk kampung itu selalu hidup dengan rukun. Semuanya dapat diselesaikan secara damai. GBKP Yogyakarta hidup dengan rukun. Amin. Semua tantangan bisa diselesaikan dengan damai Kristus. Mari salaman kita kiri dan kanan, katakan, "Erdamai kita ras kerina jelma." Erdamai kita ras kerina jelma, oh, bage. Amin. Persoalenna e me, uga kita banci erdamai. Coba kam pertua, Bapak Jiel. Ndai berkat ku gereja enggo erdamai ras Nora? Erdamai. Tapi jarang salaman ya. Kalau mau berangkat salaman dulu enggak ya? Cipika-cipiki. Damailah kita ya, Pak, damai kita, Mak, gitu kan. Adi kami praktekken kami nge, apai ka kita ku gereja. Ih, berdoa dulu kita, Pak. Karena tadi basah tangan, damai Kristus, Pak. Oke, berdoa dulu. Semua diselesaikan sebelum kita keluar dari rumah. Semua diimani bahwa ketika kita sudah selesai di dalam setiap hari di rumah, maka kita percaya Tuhan itu sudah sungguh hadir dalam diri kita. Kami ingat ya, tanggal 13 Oktober, hari 10 tahun Pendeta Devi pernikahannya. Mau gak ya? Apa yang setiap hari kam sebutkan naras untuk pendeta ini? "I love you," katanya. Pagi-pagi. Keren sekali ya. Itu adalah bahasa cinta. Damai ya, Naras ya. Bahasa cinta di dalam keluarga boleh pilih apa aja. Angry Bird pe damai ka nge. Keluarga Angry Bird. Memang tegas, bukan marah. Tegas kini ya. Enggo kena medak. Yahen. Bage ka versina damai. Banci kang bage. Keluarga militer kok. Boleh. I bas wari enda. Erdame ras kerina jelma, uga nina Yesus arah kitab Matius enda. Lit nge I love you i bas, lit nge love Dibata, lit nge sumber perdamen ndai kekelengen i bas Dibata. Mari sinen, kami pe sengget ngoge berita perdamen enda. Kalau di negara secara umum, tanggal 21 September itu adalah hari perdamaian di dunia. Itu ditetapkan setiap tanggal 21 September. Bagaimana kita bisa mengatakan berdamai itu tidak hanya pada tanggal 21, setiap hari? Apa sih untungnya? Uga kin kita banci erdame? I jenda kepeken lit dua bagin mbelin. Si pertama, makna merawa sama dengan membunuh. Sama dengan membunuh. Kai ertina? Enggo itehndu maka nai ikataken man nini-nininta, "Ola munuh kalak si munuh iadili." Tapi genduari kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana iadili pagin. Membunuh dengan marah ada sedikit pergeseran. Tetapi ketika dikoreksi kata aslinya, maka kata membunuh di sini adalah membunuh dalam versi satu, marah yang terus-menerus. Marah yang tidak ada henti-hentinya. Apakah kepada satu orang, kepada kelompok, atau sesuatu yang kita anggap tidak penting atau penting, maka ketika kita marah dengan terus-menerus, sama dengan membunuh. Kenapa? Uga maka bage. Pendeta Pakpahan nderbih, adi kam ikut Zoom nderbih, uga nina. Teks enda nina, seri bagi kalak si enggo lanai akapna lit si e bas pusuhna. Kita misalnya, ketika kita tidak suka dengan si X, supaya kita tidak bermasalah dengan dia, supaya kita tidak sakit hati, selalu membuat kita ini, aduh, gitu deh sama dia. Misalnya ini, umpamana, udah di hati kita, kita ambil satu kesempatan. Kita katakan, ada sama tidak ada dia, saya sudah legowo. Di dalam hati kita, kita sudah membunuh dia. Tidak ada lagi dia di dalam diri kita. Ini yang paling berbahaya. Kita sama dengan orang yang diam, aman, tapi ternyata kita menyimpan bom di dalam diri kita sendiri. Persoalan itu bukan dia. Kitalah yang bermasalah saat kita tidak bisa mengulurkan tangan, saat kita nggak bisa lagi tersenyum, saat kita nggak bisa lagi menerima dengan kasih. Di sana hati kita telah kita bakar dengan kata marah, membunuh, sama dengan membunuh. Mengeri kel teks sekalian deh. Hari perdamaian di dalam orang Kristen adalah seperti Yesus yang turun ke dunia memberikan nyawanya. Itulah sumber perdamaian yang tidak ada yang bisa menandingi. Ia ngalemi dosanta saat kita masih marah, saat kita masih berdosa, saat kita masih membunuh dia, bahkan di dalam gambaran orang Yahudi. Dia menerima itu. Di sanalah ketika dia bangkit dan naik ke surga, nama Yesus berkuasa melembutkan, mengampuni, memberikan perdamaian kepada orang-orang atau kelompok-kelompok sekitar kita. Yesuslah yang sanggup melakukan dalam diri kita. Amin. Inilah kekayaan kita. Inilah kebahagiaan yang tidak bisa digantikan dengan apa pun. Kita boleh tampak luar sehat, boleh tampak luar bahagia, tetapi yang dalam siapa yang tahu? Kita boleh tampak luar ini, hai, tapi dengan seseorang, dengan dua orang, dengan tiga orang, tidak sanggup. Sama dengan membunuh. Keras sekali firman ini. Tetapi boleh membawa kita kepada kebahagiaan yang kedua, yaitu perjalanan ketika kita katakan hidup kita ini adalah persembahan yang hidup, ibadah. Maka saat kita memberi persembahan tiap minggu, ataukah hidup kita dalam pelayanan, persembahan hidup kita, maka di sana Tuhan Yesus merindukan kita berdamai dengan si X, si B, si C. Mazmur 102, maaf, Mazmur 16 ayat 8 dikatakan, "Allah itu ada di sebelahku," nina. Ya. Dia ada di sebelah saya, di sebelah saya, ada di depan, ada di belakang, di mana pun dia ada, dia ada. Sehingga ketika kita memberi persembahan, dia tahu bagaimana hati kita belum berdamai. Dia tunggu, "Nakku, berdamailah. Lihatlah aku teladan yang memberikan pengorbanan kepadamu." Pengorbanan Yesus itu menjadi kekuatan bagi kita semua. Amin. Ya, itulah nilai tertinggi di dalam hidup kita. Artinya, perdamaian dan persembahan seperti Romeo dan Juliet tidak bisa dipisahkan. La banci isirangken. Romeo saja, aku ersembah saja ya. Aku ngalemi salah saja ya. Taunya Tuhan, udah banyaknya orang beri persembahan, nggak perlu kali lah. Yang penting aku udah damai kok sama orang semua. Salah. Tidak begitu. Tetapi ketika hari-hari kita dipenuhi oleh kasih Kristus, meriah ka kin siakap mere, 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 man ise pe. Bukan buat banyaknya, tetapi peruntukan tujuan kasih damai Kristus ada di sana, menjadi nilai yang baru bagi kita. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sinen video kecil ini untuk melihat apa sih keuntungannya dalam berdamai. Fokus. Emosi membuat kita melupakan tujuan yang seharusnya kita capai, ya. Coba kita lihat. Sada enggo besur, sada. Ndai lalap. Iya. Yang satu kucing yang masih muda, sepertinya muda dan sudah dewasa ini ya. Yang satu, ah, ah, nina. Atena min, man bana kerina, sada ketep pe la ipanna. Coba. Yang kedua, di situ, ih, melihe kari aku, tena, panganina, panganina, panganina. Karena yang satu marah. Ini yang dihindari dalam makna besar dalam kasih Kristus. Bahwa Allah yang begitu kasih ingin menyelamatkan, memberikan damai sejahtera bagi kita. Dia memberikan perdamaian di dalam Yesus. Aku berkuasa, anakku, nggak sanggup kam. Tujuan kita adalah kekekalan, supaya kam bahagia. Bage pe kita, apa tujuan rumah tangga kita? Apakah hanya cukup berjabu bage saja enggo lit anak atau pekerjaan? Tujuannya adalah bahagia di dalam hidup berumah tangga dalam kasih Kristus. Apa sih tujuannya kita bekerja, mencari pekerjaan, bahkan berkarir lebih hebat dan lebih hebat? Tujuannya adalah bahagia di dalam berkarya untuk banyak orang. Apa sih tujuannya kita mau kuliah? Apa sih tujuannya kita buat skripsi? Tujuannya adalah kita dapat mencapai keberhasilan dan melihat Tuhan di sana. E maka i bas enda, adi rawa, rawa, merawa ngenca perlu dilatih dengan terapi. Terapi mengendalikan diri. Mungkin sudah banyak cara yang kita lakukan dan kita bersyukur sudah sampai pada tahap ini. Pada saat ini, Tuhan merindukan lebih percaya lagi di dalam Dia ada kesembuhan mental di dalam diri kita. Senina ras turang, i bas kitab Mazmur ndai enggo katakenna, "Lit kalak si nggit merawa, erperang lalap atena, tapi Aku Tuhan erdame." Satu filosofi yang paling boleh kita terima, sekalipun orang itu tidak baik dengan saya, saya tetap baik dengan dia. Ini paling hebat ketika kita lakukan dengan sungguh-sungguh dan berkali-kali. Sekalipun dia tidak baik, saya tetap baik. Kenapa? Mungkin banyak keburukan saya yang tidak terjelaskan, yang membuat dia juga nggak suka, maka saya boleh mengakui, mungkin saya pun banyak yang dia tidak suka. Ma bage? Maka damai. Tidak akan terjadi perdamaian ketika tidak ada yang mau mengalah. Tidak akan terjadi perdamaian jika tidak ada pengorbanan. Wari enda pelantiken pengurus ise? Saitun kekelengen kami, si nihamati kami. Bage pe pelantiken Mamre, bapa i tengah jabu, bapa i tengah gereja. Gambaran Allah hadir. I bas enda berlatih i bas Kata Dibata kerna topik perdamaian enda. Jadilah man banta kerina damai dan mempersembahkan hidup di dalam Tuhan. Endam si mehulina, si banci, si endesken man Tuhan, sebab kata-kata rusur membawa kita jatuh di dalam ujian, pencobaan. Tek kami ibadah wari enda mbabai kita kerina menyala-nyala di dalam kasih Kristus, seperti persiapan nderbih, Roma 10:1. Janganlah kendor kamu melayani, tetapi di dalam roh yang menyala-nyala. Hanya Roh Allah yang sanggup menyalakan api pelayanan ini. Hanya Roh Allah yang sanggup mempersatukan kita semua di dalam damai sejahtera. Sekali nari, damai sejahtera, erdame kita sada ras si debanna, perban Kristus enggo leben mereken perdamaian. Mari kita sisalaman sekali nari. Erdame kita ya, teman. Hutang dulu na padah galari ya. Oh, bage, adi utang nalit udahlah, udah bertahun-tahun kok. Seumpamana nge enda. Ma bage? Hutang apa? Hutang baju, hutang uang, sudahlah, damai saja. Sehingga tidak akan pernah kekurangan kita. Terpuji nama Tuhan, menjelang pekan keluarga ini, kita kerina e me keluarga Dibata. Kami menutup dengan satu visi GBKP yang baru. Visi GBKP yang terbaru yang akan kita hidupi bersama-sama di dalam beribadah, berjemaat, bersaksi, dan berdiakonia. GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan. Selamat berdamai, tinggalkan kata-kata yang tak berguna, sebab kita keluarga Allah. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, enggo erdame kami kerina, enggo iinget kami, enggo aloken kami kataNdu. Turah, rurat, erbuah perdamen enda. Teridah i bas pelayanan, baik i bas persekutuan, kesaksin, bage pe diakonia kami. Tek kami, Tuhan, maka Minggu Perdamen enda tuhu-tuhu palasna keleng ate Tuhan. Lanai kami nukah salah sangka, lanai kami nggit nimpan kesalahen kalak, sebab kami pe lit kesalahen kami. Peteruklah ukur kami, Bapa, gelah kami erdame ras ise pe. Pendahin pekerjaan, pelayanan, perkuliahen, kerina enda palasna dame Kristus. Energi terbesar kami untuk dahiken kerina dahin-dahin, energina e me damai Kristus. Terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami enggo erdamai sada ras si debanna. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, dusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Senina ras turang, mari sipesikap persembahenta man Tuhan. Kata Dibata palas i bas kita nehken persembahen enda, e me Epesus 2 ayat 14. Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen erbahanca ia tetap ermusuhen. Tupung kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 315. Si mertuhu. bas kami enda, bandulah erlipat ganda kami kerina reh ngasupna, ndahiken dahin si mulia. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usikenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenndu. Si mpartuhu pemerendu, jujurkenndu kam man bangku. Ermeknakel me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usikenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenndu. Terpujilah gelar Tuhan, mari sipebulat pusuhta ras kita ertoto, ibereken kesempaten ertoto pribadi lepas pribadi. Tuhan, Bapa kami, si Mada Kuasa bas geluh kami. Terpujilah gelarNdu. Enggo kami ertoto pribadi lepas pribadi. Malem ate kami i bas paksa enda, Minggu Perdamen enda, ibenaken i bas diri kami sekalak-sekalak. Kami enggo ertoto kerna situasi keadaan diri kami nandangi kalak si deban. Kam masu-masu kami, Tuhan, gelah ngasup kami erdame ras ise pe. Lebih asa si e, sikeleng-kelengen guna nehken keleng ate man ise pe. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna bangsa negara kami, i bas situasi dame sejahtera ipindo kami, pemerintah ngasup menciptaken dame sejahtera radu ras rakyat, sampai pemerintahan pusat dan daerah banci erdalan alu mehuli. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami, dame Kristus, erdame, menjadi pendamai, menjadi orang yang membawa damai, lit i bas kami i tengah-tengah gereja, guna keluarga, sektor, bage pe runggun enda, terlebih pe man kerina perpulungen si reh ku GBKP Jogja, damai, keramahtamahan lit i bas kami kerina. Wujud perdamen e teridah i bas kami ngalo-ngalo sada ras si debanna alu meteruk ukur, dem meciho pusuh sada ras si debanna. Kam ringan i bas pusuh kami kerina. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami untuk senina turang kami si enggo nehken persembahen Kam masu-masu, si enggo ipakendu guna melayani Kam masu-masu. Bage pe ertoto kami man senina turang kami si kurang sehat secara khusus, e me kekelengen kami Bapa Abel Perangin-angin, terbaring i bas rumah sakit i ruang ICU. Tuhan, bas Kam ngenca lit dame sejahtera, kesembuhen. Kam, Tuhan, si empuna kegeluhen. Mekuah atendu, Tuhan. Kami mindo denga man bandu. Sembuh, malem, sehat kekelengen kami enda. Mekuah atendu, Bapa. Keluarga si ngiani pe berekenndu kesabaren. Bage pe dokter, perawat, tambar si ibereken, tindaken si ibereken, Kam masu-masu kerina. Tuhan, kami pe ertoto untuk kegiatan-kegiatan i bas runggun enda. I bas wari enda pelantiken Saitun ras Mamre sebagai pengurus Kam masu-masu. Bage pe kegiatan tanggal 16 e me kami pekan keluarga. Kam masu-masu seh pendungi pekan keluarga. Banci kami siah-iahen. Ertoto kami, banci ka mobil kami ipake guna ngalo-ngalo teman-teman kami, kekelengen kami, ntah wari perudan, ntah wari biasa, banci kami kerina terbuka sikeleng-kelengen, turah i bas kami keleng ate, mewujudken kerehen kerina perpulungen i bas pekan-pekan enda. Koordinator ras kerina si ngaturkenca Kam masu-masu, gelah komunikasi erdalan alu mehuli. Bage pe wari enda, e me kami rapat koordinasi. Kam masu-masu, maka rapat koordinasi enda pe reh gejapna i bas kami uga belinna keleng ate Tuhan sebagai pelayan-pelayan. Bage pe ertoto kami kerna keluarga-keluarga kami si enggo ndekah la ku gereja. I bas pergumulen pribadi lepas pribadi, berekenndu kami kerina sikeleng-kelengen, berdamai sada ras si debanna. Reh teremna si pulung perban keleng ate Tuhan. Mekuah atendu Bapa. Reh teremna si pulung i bas guna muji gelarndu i rumah pertoton enda. Bage pe ertoto kami kerna kerina anak-anak kekelengen kami Permata si enggo wisuda. Kam masu-masu Tuhan, Kam mereken semangat, Kam mereken dame, bage pe banci ingan dahin si enggo iberekenndu tepat pada waktuna. Bage pe anak-anak kami si enggo ndekah erjabu, ertedeh ate ngaloken tuah, Kam masu-masu tepat waktuna alu cara Tuhan. Bage pe kekelengen kami si ertedeh ate guna ngaloken pasangan hidup, enda pe si tepat kerina waktuna bas Kam nari. Enda pertoton kami, Tuhan, kerina iendesken kami man baNdu, perdamen enggo terjadi i bas diri kami, runggun kami, bage pe i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Ope denga kita pelantiken, mari sibegiken pujin i bas Permata. Terpujilah gelar Tuhan i bas persembahan pujian enda. Sukses kerina anak-anakta enda. Amin. Tuhan berkati. Genduari bengket kita ku bas pelantikan pengurus Saitun Runggun Yogyakarta. Seh me paksana kita pemberian SK man pengurus Saitun. Mbari man kam pengurus BP Saitun Klasis ipindo kami alu mehamat gelah ras-ras kita ku lebe. I jenda ibacaken kami surat keputusen man pengurus BP Saitun Runggun Yogyakarta. Surat keputusan nomor 125 garing Sek garis GBKP Sek garing Jogja garing 10 Romawi garing 2025. Tentang Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030. Memperhatiken, sada, Persekutuan Kategorial Saitun adalah wadah kesaksian marturia, persekutuan dalam kurung koinonia, dan pelayanan dalam kurung diakonia bagi orang lanjut usia dalam GBKP. Dua, Tata Gereja GBKP, Tata Laksana, pasal 145 butir 12 dan pasal 167 butir 1. Telu, pokok-pokok peraturan rumah tangga Saitun GBKP, P2PRT Saitun tahun 2025 seh 2030. Pasal 15B, 16B, 17B, 18C, yang menyatakan pengurus Persekutuan Kategorial Saitun Runggun diangkat oleh Majelis Runggun dalam sidang Majelis Runggun Yogyakarta dan dilantik oleh Badan Pekerja Majelis Runggun dalam kebaktian Minggu yang diketahui dan dihadiri oleh BP Saitun Klasis. Menimbang, satu, Keputusan Sidang Majelis Runggun tanggal 16 Oktober 2025 tentang susunan Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta. Dua, bahwa telah berakhirnya masa bakti Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta periode 2020 seh 2025, perlu diangkat Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030 untuk melaksanakan seluruh tugas pelayanan kepada Saitun GBKP Runggun Yogyakarta. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 sampai 2030 sebagaimana terlampir. Dalam melaksanakan tugasnya, Badan Pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta selalu berkoordinasi dengan Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, CQ BP Majelis Runggun, Badan Pengurus Saitun GBKP Klasis Bekasi Denpasar, serta mempedomani Tata Gereja GBKP, Garis-garis Besar Pelayanan GBKP, P2PRT Saitun, Program Kerja GBKP Klasis Bekasi Denpasar, dan Program Kerja GBKP Runggun Yogyakarta. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak ditetapkan, dengan ketentuan dapat ditinjau dan diperbaiki kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta, tanggal 9 November 2025, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, Ketua Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si., Sekretaris Pertua Esra Leonardo Purba, M.A. Mengetahui, Badan Pengurus Setun GBKP Klasis Bekasi Denpasar, Ketua Pertua Emeritus Henry Sembiring, S.H., M.Si. Ipindo kami kari apai kam lebuh kami gelarndu, alu mehamat gelah reh kam ku lebe, sentabi igelari kami gelarndu. Lampiran Surat Keputusan nomor 125 garing SEK garis GBKP garing Jogja garing 10 Romawi garing 2025, tanggal 9 November 2025. Susunan Badan Pengurus Setun GBKP Runggun Yogyakarta, periode 2025 seh 2030. Ketua, Pertua Emeritus Sinar Sebayang. Sekretaris, Agustinus Sumariono Barus. Bendahara, Rosdiana Juwita Beru Ginting. Anggota, satu, Ramli Ginting. Dua, Pertua Emeritus Sejahtera Singarimbun. Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Sekretaris Pertua Esra Dioardo Purba, M.A. Terpujilah gelar Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, meriah kel ukurta, malem ateta, enggo seh waktuna pelantiken pengurus Saitun GBKP Yogyakarta. I bas periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi pengurus Saitun Yogyakarta, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Saitun. E me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi lansia i bas GBKP. Dahin Saitun GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia. Padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Yesus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Saitun muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanan. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Saitun GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Saitun. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda. Sada, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Dua, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mecingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab itehndu maka la sia-sia dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e atan pe sada, ngaturken dahin-dahin Saitun. Gelah seh ia ku bas perayaken bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturan Saitun GBKP. Si peduaken, mpermakani kerina anggota Saitun, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanan bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, ndalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Saitun. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Pelantiken enda ibenaken i bas gelar runggun. Ilantik kami kam jadi pengurus Saitun GBKP Runggun Yogyakarta. Ketua, Pertua Emeritus Sinar Sebayang. Sekretaris, Agustinus Sumaryono Barus. Bendahara, Rosdiana Juwita Beru Ginting. Anggota, Ramli Ginting. Dua, Pertua Emeritus Sejahtera Singarimbun. Ilantik i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 3 ayat 23. Selamat melayani. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Epesus 6 ayat 7. Selamat melayani. Terpuji nama Tuhan. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Selamat melayani. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 3 ayat 23. Selamat melayani. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Epesus 6 ayat 7. Selamat melayani. Tuhan masu-masu kam kerina. Terpuji gelar Tuhan, banci kam ngadap ku perpulungen. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda me pengurus Saitun si mbaru periode 2025 seh 2030. Si baba bas toto gelah banci megegeh, baik pengurus bage pe keluarga. Terpuji gelar Tuhan, banci kam kundul. Kari radu ras Mamre kita ertoto. E maka gundari silanjutken ku pemberian SK man Mamre. Bage pe iundang kami kam pengurus Mamre Klasis, gelah reh kam ku lebe ras-ras kita. Ibacaken kami surat SK Mamre. Surat Keputusan nomor 129/SEK/GBKP/Yogya/X/2025 tentang pengangkatan Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP bagian III Takhta Laksana bab 10L tentang unit pelayanan. Dua, P2P Mamre bab V pasal 19, 20. Telu, hasil musyawarah pelayanan Mamre GBKP Runggun Yogyakarta tanggal 19 Oktober 2025. Empat, Hasil sermon GBKP Runggun Yogyakarta, tanggal 22 Oktober 2025 tentang susunan Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta menimbang, satu, bahwa Mamre adalah salah satu badan pelayanan dalam GBKP untuk melaksanakan misi gereja membina rohani umat Kristiani, khususnya kaum bapak. Dua, bahwa perlu diangkat Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030 untuk melaksanakan seluruh tugas pelayanan pada Mamre GBKP Runggun Yogyakarta. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030 sebagaimana terlampir. Kedua, dalam melaksanakan tugasnya, Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta selalu berkoordinasi dengan Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, BP Majelis Runggun, Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis Bekasi Denpasar, serta mempedomani tata gereja GBKP, garis-garis besar pelayanan GBKP, P2PRT Mamre, program kerja GBKP Klasis Bekasi Denpasar, dan program kerja GBKP Runggun Yogyakarta. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak ditetapkan dengan ketentuan dapat ditinjau dan diperbaiki kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta, tanggal 9 November 2025, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan M.Si., Sekretaris Pertua Esra Deardo Purba M.A. Mengetahui Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis Bekasi Denpasar, Ketua Pena Efrata Ginting. Gundari apai kam kari ilebuh kami gelarndu, ipindo kami alu mehamat gelahna reh kam ku lebe. Lampiran Surat Keputusan nomor 129 garing Sek garis GBKP garing Jogja garing 10 Romawi garing 2025, tanggal 9 November 2025. Susunan Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Yogyakarta periode 2025 seh 2030. Ketua, Pardis Usi Tarigan. Ketua Bidang Persekutuan, Pertua Dian Apando Meliala. Ketua Bidang Kesaksian, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Ketua Bidang Pelayanan, Boy Pranata Ginting. Ketua Bidang Dana dan Usaha, Reska Jusen Perangin Angin. Sekretaris, Pertua Ogrif AG Tisa Ginting. Wakil Sekretaris, Henry Pinem. Bendahara, Joniaman Purba. Anggota 1, Ricardo Jeremia Sebayang. Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Sekretaris, Pertua Esra Deardo Purba, M.A. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, meriah ukurta wari enda tambah i bas kesempaten guna pelantiken pengurus Mamre GBKP Yogyakarta. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Yogyakarta periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Yogyakarta, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin, i tengah-tengah persekutuan kategorial Mamre. E me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi perbapan i bas GBKP. Dahin Mamre GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Si naksiken Tuhan Yesus e me Anak Dibata, Juruselamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen, guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP. Perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin e. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Dua, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mecingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka la sia-sia dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. 1 Korintus 15 ayat 58. I bas dahin e atan pe sada. Ngaturken dahin-dahin Mamre, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturan Mamre GBKP. Dua, mpermakani kerina anggota Mamre, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanan bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Mamre. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Pelantiken enda iban i bas gelar Runggun. Ilantik kami kam jadi pengurus Mamre Runggun Yogyakarta. Ketua, Pardis Usi Tarigan. Ketua Bidang Persekutuan, Pertua Dian Avando Meliala. Ketua Bidang Kesaksian, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Ketua Bidang Pelayanan, Boy Pranata Ginting. Ketua Bidang Dana dan Usaha, Reska Jusen Perangin-angin. Sekretaris, Pertua Ogrif Agetisa Ginting. Wakil Sekretaris, Henry Pinem. Bendahara, Joniaman Purba. Anggota, Ricardo Jeremia Sebayang. Ilantik kam i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 3 ayat 23. Selamat melayani. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Epesus 6 ayat 7. Selamat melayani. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Selamat melayani. Kai pe si bahenndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 3 ayat 23. Selamat melayani. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Epesus 6 ayat 7. Selamat melayani. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Selamat melayani. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 3 ayat 23. Selamat melayani. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Epesus 6 ayat 7. Selamat melayani. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Selamat melayani. Terpujilah gelar Tuhan, enggo banci kam ngadap ku arah perpulungen. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda me pengurus Mamre si mbaru. Totonta perpulungen kerina man pengurus enda reh teremna Mamre si pulung. Genduari man bandu Saitun enggo banci kam pengurus ku lebe gelah ertoto kita. Mari man bandu pengurus. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto. Terpujilah gelarNdu Bapa, wari enda enggo banci ibenaken, idalanken pelantiken pengurus Saitun ras pengurus Mamre. Malem ate kami i bas toto kami, sehat, mejuah-juah, berhikmat i bas Tuhan, ngaturken kegiatan-kegiatan pelayanan, baik kategorial Saitun, bage pe kategorial Mamre. Banci maba perdamen, banci maba persembahen si merim i bas kegeluhen, jadi contoh teladan i tengah-tengah perpulungen. I bas Kam enggo teridah kerina. Uga kiniulin i bas gelar Yesus mbabai senina turang kami enda ngasup ndahiken dahinNdu. Tuhan, keluarga, pengurus enda pe Kam masu-masu, gelah ia kerina pe ergiah-giah i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, guna mpermuliaken Tuhan. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Genduari sibegiken persembahen. Sentabi, genduari siendesken persembahenta, kenca enggo dung kari persembahen, e maka persembahen pujian i bas Mamre. Genduari sibereken persembahen khususta. Mamre ras Moria kerina. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 315, man banta i bas perpulungen bagi semalna perbapan ndarat i bas kemuhen kami masuk kari arah tengah, bage pe pernanden ndarat i bas kawes kami masuk ku arah tengah. Mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 315. Mari sibegiken pujian persembahen arah pengurus Mamre ras pengurus Moria. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sekali nari kita ertoto kerna persembahenta ndai. Tuhan Bapa kami, si Mada Kuasa i bas geluh kami, terpujilah gelarNdu. Enggo ipersembahken kami persembahen kami. Enggo ka ipersembahken kami pujian, baik i bas pengurus Saitun, bas Permata, bas pengurus Mamre, Moria, kerina kami muat bagin, meriah ukur kami, tambah-tambah kiniteken kami kerina. Kam masu-masu kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Tek kami reh teremna teman-teman kami si pulung guna muji gelar Tuhan i bas wari-wari si reh enda. Kam masu-masu kiniersadan, perdamen i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah pusuh kami. Kami damai i bas Kristus. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Mari kita nehken perpadanen nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man banta. I bas kita enggo ngaloken perdamen e, e ka me jadi si tanggung jawab selaku anak-anak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kita maba perdamen ku kerina temanta manusia. Erpadan aku, Tuhan, nggit erdame ras temanku manusia janah tetap ngaloken si mehuli gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 327, bait 1, 2 ras 3. Dibata si pejumpa. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Guna mpengasup kam, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amen. Ibadahta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan i bas paksa tenang, paksa tenang si benaken. Bujur, shalom, enggo banci kam kundul kerina si salam-salaman. Selamat wari Minggu. Ya, man kam turang senina kami, bage pe anak-anak kami si ulang tahun sendah. Ya, man kam Nande Metia, lit kang jenda. Ya, ya, apai kam si ulang tahun banci kam cinder bas inganndu gelah dahi kami. Happy birthday! Selamat ulang tahun. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Happy birthday. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Panjang, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Oke, bujur. Selamat ulang tahun man turang kami Nande Metia. Bage pe selanjutna iundang kami kam Diaken Nande Eudia, gelah lit babandu momo tentang Pekan Duata. Nande Eudia. Nalit. Shalom untuk kita semuana. Selamat hari Minggu. man kekelengenta semua jemaat GBKP Runggun Yogyakarta. Kami dari PWG menyampaikan untuk pekan keluarga kita, pekan keluarga GBKP yang akan dimulai tanggal 16 November 2025, jamnya jam 17. Untuk tuan rumah hari pertama itu adalah anak kami Permata. Dan di dalam nanti pekan keluarga ini, yang paling penting kita sampaikan bahwa ada nanti lomba koor antar PJJ yang akan dilakukan itu setelah selesai nanti pekan keluarga. Dan kalau PJJ nanti Korinti itu akan dilakukan di tanggal 19 November 2025. Begitu juga PJJ Pilipi di hari Senin tanggal 17 November 2025 dan PJJ Galatia di hari Selasanya. Kami dari PWG, begitu juga semua majelis, sangat-sangat berharap di pekan keluarga kita ini sama-sama kita datang, sama-sama kita untuk menghadiri pekan keluarga. Begitu juga tadi yang udah disampaikan oleh pendeta kita, mana yang kita, karena ini lagi musim hujan, yang kita punya kendaraan, mobil, bisa kita sama-sama untuk membersamai dengan anak kita Permata. Jadi nanti ada yang mengkoordinir, ya kan, di mana titik jemputnya, sehingga kita bisa bersama-sama semua datang ke pekan keluarga kita, sama-sama kita merasakan dan mensyukuri bagaimana baiknya Tuhan di dalam keluarga kita. Ini sekian dari kami. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. Ya, bujur, Kak. Gundari seh ka me paksana kita perkenalan man kam kerina orang tua kami, mungkin si mbaru denga reh ku GBKP enda, iundang kami kam Salum Muhammad gelah pertandakenndu bandu. Ya, mari man kam arah klasis nari gelah pertandakenndu lebe gundari. Man kam orang tua kami, si arah si diberu, la lit si mbaru denga reh. Ntah si ndekah langa reh. La lit. Ya, bujur. Selamat wari Minggu man banta kerina. Kami memperkenalkan diri secara singkat saja. Kami situhuna stok lama, jadi kami termasuk salah sada alumni Jogja. Kami ku Yogyakarta tahun 80, ndarat Jogja nari tahun 85. Iperkenalken kami, gelar kami, kami Pertua Emeritus Samsudin Sitepu. Penggelarenku Bapak Iren Sitepu. Kita tading i GBKP Runggun Graha Harapan Bekasi. Jadi, kami erjabu ku Pancur Batu, beru Keliat si buat kami. Jadi, anak ipupus lit telu kalak. Jadi, sada enggo erjabu, dua nari anak perana. Enda saja singkat kal, sada nari asal kami Kuta Kemulihen Berastepu, janah mbelin-mbelin kami kitik-kitik nari Kabanjahe, depan Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Enda sitik perkenalan singkat saja man banta kerina, GBKP Yogyakarta tetap maju. Bujur. Bujur. Sentabi sorangku agak serak-serak. Gelarku sejati Merka Ginting, Ginting Suka. Bebere Sembiring Milala, kempu Sinulingga, Binuang Pelawi. E maka Sembiring enggo kam kari kalimbubu, tah ja kari kadang teruhna si bantu teruhta. Anak ipupus dua, sintua, Rudita beru Ginting, erjabu ku Jogja enda kang. Pupus si lima ndai Rusdin Guru Kenayan, Dika, kelangku Dika. Nah, jadi kami si kubuat beru Pandia, e maka kerina Sembiring e enggo kam kalimbubu kerina, kecuali Guru Kenayan. Sabap Guru Kenayan anak beru. Kuta Kemulingen, Sukatepun man Teran. Jadi adi Permata merenda aku Bandung, labo Jogja ya, Bandung. Ya. Jadi kuakap endang lebe si banci peseh genek-genekna, i ja kari bantu turta sekalak, i ja ganjang teruhna kari sorotan ka kita. Bujur ras mejuah. Bujur, aku pe perkenalken ka man bangku, gelarku Dalin Beluh Sinuhaji, bebere Tarigan, kempu Barus. Jadi anak i tengah jabu Anastasia Sinuhaji Sintua, gundari ia semester 1. Jadi maka pengeluaranku Bapak Anastasia. Kita tading i Bandung, Runggun Bandung Pusat. Kami i bas klasis posisi sebagai bendahara mewakili Mamre ndai jenda. Nah, jadi Kuta Kemulihen emkaken Kuta Bulan Julu, Kecamatan Barus Jahe. Endam sitik perkenalan singkat, siban kari tuturta terdauhen. Bujur. Ya, bujur, Pak. Bage pe undang kami kam perwakilan arah kerina kategorial ras PJJ, gelah ku lebe kam guna ngucapken selamat man pengurusen si mbaru. Kategorial bage pe PJJ, mari ku lebe kam. La lit si maju ku lebe. Aku saja ngucapken selamat gua. Hah? Aku kan bukan ini. Aku masih kategorial. Aku ngucapkan selamat untuk diriku sendiri yang sudah dilantik. Ya, lah. Enda pengurus lama. Ya, kemarin kam pengurus kategorial si ndekah, gelah ucapken selamat ku si mbaru. Malik si ucap-ucap selamat kita, Bang. Bage kila, selewat kan? Ya, man kam Moria lah paling tidak. Pengurus Moria si ndekah. Mari ras kita ku jenda gelah siucapken selamat. Lah, si ndekah, si man ucapen me kita si mbaru, si ndekah lah ucapkenca. Ya, pengurus Zaitun si ndekah, mari. La lit. La man ucap-ucapen selamat, ya. Ya, man kam majelis ras BPMR, mari kam ku lebe. Kerina kita majelis ras BPMR, mari kita ras ku lebe. Terutama Mamre. Ya, sada kalak saja kita majelis, ise kita si mewakili. Ya, man kam pendeta kami, gelah ula ndekah-ndekahsa, mari kam ku lebe enda. Bage pe puang kalimbubu kami si liturgos wari enda. Ya, dengan waktuta tading 2 menit nari. E maka ergiah-giah kam ku lebe enda. Ya, mari pendeta kami, bage pe liturgos, bage pe karo haleluya. Waktuta 1 menit nari kurang 30 detik. Ya, puang. Ise kita mewakili? Ya, kam senior mewakili ya. Ya, puji Tuhan, sebab enggo banci radu ras kita sekalenda menyaksikan pelantikan pengurus-pengurus i tengah-tengah gerejanta. Maka kami mengucapkan selamat kepada pengurus Saitun si mbaru, bage pe pengurus Mamre si mbaru. Harapan kami, lakukanlah pekerjaan itu sesuai dengan apa yang dititahkan oleh Tuhan kepada kita. Semoga perjalanan Saitun dan Mamre yang baru lebih maju lagi. Tuhan memberkati. Enggo, ku ja denga. Ya, bujur Pak, enggo banci kam kundul. Ya, man kam kerina pengurus Mamre, mari kam kerina ku gereja enda, ja pe kam ndai kerina ringan. Lanai kam kuidah kerina jenda kerina deh. Tetap pulung ras-ras. Janah kai si lit i bas ia ipakekenna ras-ras. Si malem, si persada kita i bas gelar Dibata. Man kam orang tua kami arah klasis nari, bage pe Zaitun, bage pe Mamre, undang kami kam ku lebe. Tisik, tisik, gelah sidungi lebe. Gelah sidungi lebe, gelah sifoto-foto kita. Ngucapken selamat nina kan deh. Ngucapken selamat sekali nari, ce, e maka kita sesi foto. Ras-ras muji gelarNa, mari dahiken dahin Dibatanta. I je rumahta, i je me kita. Ya, man kam pendeta kami. Ras-ras muji gelarNa, mari dahiken dahin Dibatanta. Tur. Ya, man kam juru foto banci fotondu lebe ku jenda. Ras Moria, Saitun, KKR, ras Permata. I je rumahta, i je me kita. Ras-ras muji gelarNa, mari dahiken dahin Dibatanta. I je rumahta, i je me kita. Ya, bujur enggo dung acarata, mari kita ras foto kerina. Mari dahiken, dahin Dibatanta. Saitun KKN ras Permata. Permata ise me kita, ras-ras muji gelarNa. Mari dahiken, dahin Dibatanta. I je rumahta, i je me kita, ras-ras muji gelarNa. Mari dahiken, dahin Dibatanta. Panggilan kepada seluruh Mamre untuk foto bersama. Tes, tes. Mamre, megati kita lupa. Padanta sanga pasu-pasu ndube. Kulihen anak-anakta, andiko lanai kal sidalanken. Kisah erminggu ras PA Mamre. Riah enggo siakap i kede kopi. Erjaku rasa andiko lanai kal sidalanken. I ja padanta ndube, i ja tanggung jawabta, kelengi anak jabundu, o Mamre. Ota tertaren-taren, asa sidahi Tuhanta Dibatanta, o Mamre. Maka terpuji gelar Tuhan bas geluhta, malem kal ateta. Mamre. Tuhan, sampati kami. Riah enggo akapndu i kede kopi. Riah enggo siakap i kede kopi. Ersatu rasa Koyok-koyok minem-minem. O andiko lanai kal sidalanken. I ja padanta ndube, i ja tanggung jawabta, kelengi anak jabunta, o Mamre. Ola tertaren-taren, ota mari sidahi Tuhanta Dibatanta, o Mamre. Gelah terpuji gelar Tuhan bas geluhta, malem ateta. Mari Mamre, ku lebe kita kerina, gelah foto-foto kita. Gelah terpuji gelar Tuhan bas jabundu. Mari. Mamre, malem kal ateta. Mari kam Mamre, BP Mamre si ndekah ras BP Mamre si mbaru. Panggilan kepada seluruh Mamre. Mamre si ndekah ras BP Mamre si mbaru, radu ras kita ku lebe, gelah foto-foto kita. Man senina kami, Deni Desroha, tolong fotokenndu kami. Deni. Man kam BP Mamre si ndekah. BP Mamre si ndekah, mari undang kami kam ku gedung gereja, gelah radu ras kita foto-foto lebe. Bujur. Yesus disanjung tinggi dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan nama-Mu. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan Tes. Tes, tes. Dari utara. Betul.